近くの川に散歩に来てます。We walk to the river. これ This 日本語でオランダガラシっていうin Japanese it says Oranda garash. In English, watercress. スーパーではクレソンという名前で売られてます。In Japan, you can find this on the store. They sell as cresson. Watercress. 意外とどこにでも生えてるんで、綺麗な川で見つけたときはぜひ取って食べてみてください。You can find this like a lot of places. So if you find by a really clean river, you can try. クレソンは取らずに。We didn't get watercress. これタンポポ取ってきました。We took dandelion. バターソテーとサラダにして食べようと思います。 We're gonna cook this. We're gonna cook butter saute and salad. Dandelion salad. 一年中葉っぱ生えてるんですけど、春のこの時期がこう柔らかくて美味しいです。So you can find the dandelion leaf like all year round, but I think, but the springtime, the leaf is really soft and then good. 緑が薄い方がやっぱこう、見た目でもわかるんですけど柔らかくて食べやすいです。道端に生えてるような結構緑が濃くて硬いです。So the less green color leaf is softer than like really dark green like you can find like road and anywhere. たまにちょっとこういう赤いのがあるんですけど、これはちょっと硬いらしいんですけど、 So you find like red part. I heard it's a little bit harder, but そんなに気にならない。 I didn't really see the problem. これが So 一番いいですね。 I think, but this one is really good one. 洗って So きれいにし first, たいと思い gonna ます。 wash.